Assalamualaikum Pak Ustaz. Nak tanya, apa beza di antara salat qabliyah, ba'diyah dan rawatib? Saya faham salat mengiringi salat fardu. Betulkah fahaman saya, Pak Ustaz? Betul. Salat pengiring salat fardu namanya rawatib. Rawatib. Ratibah. Iaitu salat yang mengiringi salat fardu. Cuma salat sunat rawatib, salat yang mengiringi salat fardu, ada qabliyah, ada ba'diyah. Qabliyah dengan makna before, sebelum. Umpamanya salat zuhur. Ada sebelum zuhur, itu qabliyah. Dan ada sesudah zuhur, itu namanya ba'diyah. Qablu maknanya before, sebelum. Ba'du atau ba'da itu sesudah. Itu sebabnya salat sunat sebelum zuhur dipanggil qabliyah zuhur. Salat sunat sesudah zuhur namanya ba'diyah zuhur. Kedua-duanya ba'diyah dan qabliyah adalah rawatib. Itu sebabnya kita tidak boleh lakukan salat sunat rawatib itu berselang terlalu lama antara selesai salat fardu atau sebelum salat fardu terlalu lama. Dia mesti mengiringi. Wallahu a'lam. Berikutnya, Judijah. Salam, Ustaz. Nabi SAW menyebut bahawa umatnya ada 73 golongan. Betul? Adakah termasuk orang Kristian, Yahudi juga? Atau umat ini saja, umatku, bermakna yang sudah masuk Islam atau orang Islam dan orang kafir? Okey. Bagus. Judijah. Umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kita selalu sebut dulunya terbagi 3. Ada namanya umat dakwah. Umat dakwah ini dengan maksud umat yang menjadi target dakwah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, umat ini termasuk orang kafir. Sebab mereka juga menjadi target dakwah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Termasuk Abu Jahal, Abu Lahab. Cuma mereka tidak mau memeluk Islam. Namun demikian mereka tetap dikatakan umat Muhammad, tapi tergolong dalam umat dakwah. Sebab begitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diangkat menjadi rasul, semua agama mansukh, hatta agama dari langit, Yahudi dan Nasrani. Itu sebabnya Nabi bersabda dalam hadis sahih riwayat Imam Muslim, tak seorang pun dari kalangan umatku, sama ada dia Yahudi atau Nasrani, lalu dia tidak menerima ajaranku, dakhalan nar, dia masuk neraka. Hadis sahih riwayat Imam Muslim. Nabi gunakan juga istilah umatnya. Okey. Bila ada umat yang menerima Islam yang dibawa oleh Nabi Muhammad, namanya umat ijabah. Ijabah maknanya menjawab, memberi respon, memberi reaksi sehingga memeluk Islam. Semua mereka namanya Islam. Nah, umat ini yang dimaksudkan oleh hadis tadi. Wasataftariqu ummati ala 73 firqah. Umatku akan berpuak-puak menjadi umat, menjadi 73 umat. 73 puak. Sintani wa sab'una finnar, 72 daripadanya masuk neraka.
illa wahidah, kecuali satu saja yang layak masuk syurga. Begitu ditanya, man hum ya Rasulullah? Nabi menjawab, yang satu itu mereka yang ikut aku dan ikut sahabat-sahabatku. Golongan inilah yang dipanggil dengan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Yang rujukan utamanya adalah Al-Quran dan Sunnah Nabi. Dan sumber tambahannya ijma' dan qiyas. Ini umat satu-satunya yang akan selamat dari kalangan umat Muhammad. Nah, umat inilah dengan bahasa lain dipanggil umat ittiba'. Umat ittiba'. Ittiba' maknanya umat mengikuti ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sedangkan 72 tadi itu Ustaz ada sebut di dalam kitab Ustaz Akidah 3 jilid 3, iaitu golongan-golongan selain Ahlus Sunnah wal Jamaah, termasuk Syiah, Khawarij, Mu'tazilah, Murji'ah, Qadariyah, Jabariyah, Islam liberal. Semuanya itu termasuk yang 72 itu. Mereka namakan Muslim juga. Sebagai contoh, Iran menamakan negeri mereka Al-Jumhuriyatul Iraniyah Al-Islamiyah, Republik Islam Iran. Terserahlah namakan Islam, tapi itu bukan Islam yang selamat. Begitu penjelasan Ustaz. Ustaz, imam-imam atau da'i-da'i yang menyesatkan yang Nabi takuti itu apa ya? Macam Ustaz sebut pagi tadi, penerus dakwah Nabi adalah ulama. Yang Nabi ajar apa? Apa akidahnya? Tauhid, anti dengan kesyirikan, khurafat. Cara beribadat ikut sunnah Nabi. Nabi larang berbuat bid'ah. Akhlak yang mulia, seperti yang kita sebutkan umat ittiba'. Nabi bersabda, al-ulama'u warathatul anbiya. Ulama adalah penerus tugas Nabi, pewaris Nabi. Oleh sebab itu, ada kata ulama atau pendakwah yang meneruskan ajaran Nabi, berpaksikan kepada Quran dan Sunnah, tidak mau buat syirik, malah larang. Tak mau buat bid'ah, malah ajak jemaahnya jangan buat bid'ah. Yes, itu dia warathatul anbiya. Tapi apabila yang mengajak ke kuburan, minta kepada wali-wali, itu bukan. Bagi Ustaz, itu di antara ciri-ciri al-a'immatul mudhillin, ulama yang menyesatkan, yang dibimbangi oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Timbul pertanyaan berikutnya, apakah orang seperti kami, orang awam, boleh membezakan? Why not? Mengapa tidak? Kita yang sudah belajar. Oleh sebab itu, mana-mana pendakwah hanya cakap saja, tidak dibawa ayat Quran dan hadis Nabi. Tak dapat bezakan ke? Dengan mana-mana pendakwah yang bawa ayat Quran, ayat sekian, surah sekian, hadis Nabi, lengkap disebut pula. Hadis itu derajatnya sahih, hasan, itu dhaif. Sementara yang lain macam penjual obat, asal cakap saja. Tak dapat bezakan ke? Kita orang yang intelek, orang yang berpendidikan, yang selalu punya budaya show me the proof. Takkan semua orang cakap kita percaya. Dan adalah salah. Kita hanya menginginkan proof bila hal-hal keduniaan, tapi hal-hal keagamaan, lebih-lebih lagi perkara gaib, pakai percaya saja. Aduh, sangat aib.
Mari kita jadi orang yang berpegang teguh dengan ajaran Islam, agama yakin, bukan agama agak-agak. Macam mana tak dapat keyakinan? Mestilah tahu sumbernya. Dari mana sumbernya? Kalaupun dari hadisnya derajatnya macam mana? Tanya. Hari ini banyak orang-orang yang pakar hadis. Tanya. Wallahu a'lam. Ustaz, tadi Nabi haramkan madu baginya. Apakah orang laki-laki pun dilarang memakannya? Nah, ini barangkali yang tanya ini tak dengar penjelasan Ustaz tadi atau datangnya terlambat. Itu yang Nabi ditegur oleh Allah. Mengapa mengharamkan sesuatu yang aku halalkan semata-mata ingin mendapat reda daripada isteri-isteri kamu? Itu kan teguran. Sedangkan topik kita pagi tadi, pengajaran di balik teguran. Ustaz, nazar ini adalah memaksa diri dengan sesuatu yang tidak diwajibkan. Contoh, jika saya berjaya, saya akan botakkan kepala. Atau berpuasa 3 hari. Jadi yang mana boleh ditunaikan dan yang tak boleh? Apakah penebusannya jika tak dikabulkan? Hadirin dan hadirat rahimakumullah, khasnya penanya, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah melihat seseorang yang berdiri tegak di bawah terik matahari, tidak berpayung, tidak makan, tidak minum. Sahabat-sahabatnya menyapanya, dia tidak jawab. Lalu Nabi tanya kepada sahabat, apa yang dibuat oleh sahabat itu? Berdiri tegak di bawah terik matahari tanpa payung, berteduh, tidak makan, tidak minum, tidak bercakap bila disapa. Sahabat menjawab, ya Rasulullah, dia tu telah bernazar. Bila nazarnya makbul, dia akan buat benda itu, semua itu. Apa kata Nabi? Kamu pergi, suruh dia berlindung, berteduh. Padahal dia bernazar untuk berada di bawah terik matahari tanpa berlindung. Nabi suruh dia berlindung, suruh dia duduk, suruh dia bercakap dengan orang yang menyapa. Adapun tentang nazarnya tidak mau makan, tidak minum, teruskan hingga ke petang. Pengajaran yang dapat diambil, nazar dalam bentuk ibadat, puasa, tak makan, tak minum, itu nazar yang wajib dilaksanakan. Tapi bernazar dalam bentuk berdiri tegak di bawah terik matahari, tidak mau bercakap dengan orang, juga berpuasa tak mau bercakap, menahan diri dari bercakap, berdiri tegak, itu bukan nazar. Itu bukan nazar. Dan jangan kamu laksanakan itu. Itu namanya mereka-reka cara mendekatkan diri kepada Allah yang tidak datang dari Nabi. Yang datang dari Nabi, nazar dalam bentuk puasa, nazar dalam bentuk sedekah, nazar dalam bentuk bermacam-macam ibadat. Berdiri tegak di bawah terik matahari, tidak mau bercakap, itu bukan ibadat. Termasuk botakkan kepala. Cuma supaya lebih selamat, bayar kafarat.
yang kita sebutkan pagi tadi. Beri makan 10 orang fakir miskin, atau beri pakaian, atau merdekakan hamba. Andai kata tak mampu, puasa 3 hari untuk cover. Beribadat yang dianggap ibadat padahal tidak ibadat. Jangan laksanakan itu. Adapun puasa, teruskan. Assalamualaikum Uday. Sunat mandi di hari Jumaat, adakah untuk kaum lelaki yang hendak pergi salat Jumaat? Bagaimana dengan ibu-ibu yang tidak pergi salat Jumaat? Adakah dapat juga pahala sunat hari Jumaat jika dia mandi pada hari itu? Ya, Ustaz cenderung dia untuk lelaki sahaja. Sebab dalam hadis panjang, hadis sahih, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man irtasala yaumal Jumaah." Siapa yang mandi pada hari Jumaat, lalu dia pergi pada kesempatan yang pertama, maknanya dah mandi, dia langsung pergi salat Jumaat. Itu maknanya pergi salat Jumaat pada kesempatan yang pertama, maka dia diberi ganjaran pahala seperti mengorbankan seekor onta besar. Ia telah dapat pahala macam mengorbankan seekor onta besar, badana. Tapi bila dia pergi setelah mandi, dia pergi agak lewat sedikit, dia dapat pahala seperti mengorbankan seekor bakarah, lembu. Bila dia lambat sedikit, seolah-olah dia telah mendapat pahala mengorbankan seekor kibash, iaitu kambing. Bila dia lambat lagi sehingga imam sudah naik di atas mimbar, ketika itu malaikat pencatat kedatangan orang yang salat Jumaat ikut serta mendengar khutbah Jumaat. Lebih kurang macam itu makna hadis tentang mandi pada hari Jumaat, dikaitkan oleh Nabi dengan pergi ke Jumaat atau salat Jumaat. Namun demikian, apabila wanita ingin juga melibatkan diri dengan salat Jumaat, mereka juga disunatkan mandi. Cuma kebiasaan kita di Nusantara, wanita tidak salat Jumaat. Padahal sebenarnya wanita tidak salat Jumaat adalah satu keringanan. Mereka boleh ganti dengan zuhur. Bukan bermakna bila wanita mengambil sikap ingin salat Jumaat tidak sah. Sah. Dan mereka tidak perlu salat zuhur. Sebagaimana para hujjaj, jemaah haji, mu'tamirun, orang-orang yang pergi umrah, hari Jumaat pun mereka pergi salat Jumaat di Masjidil Haram Mekah dan Masjid Nabawi Madinah. Boleh. Bagi mereka yang ingin ikut serta salat Jumaat, mereka juga digalakkan mandi. Tetapi mereka ada pilihan. Mau salat zuhur saja boleh, tak dosa. Bila mau ikut suami pergi ke masjid untuk salat Jumaat juga boleh dan sah, tak payah lagi salat zuhur 4 rakaat. Tetapi laki-laki yang apabila tidak mau pergi salat Jumaat, dosa. Malah dalam satu hadis disebut, bila 3 kali lelaki tidak salat Jumaat, dia dicop sebagai orang munafik. Demikian
panduan sedikit daripada Ustaz. Cuma sebagai tambahan, kaum ibu, para isteri, insya Allah tetap akan mendapat ganjaran seperti itu. Walau tidak salat Jumaat, bila dia ingatkan suami, abang bang, hari ini hari Jumaat, jangan lupa ya mandi sebelum pergi salat Jumaat. Karena suaminya ingat lalu lalu mandi salat sebelum salat Jumaat, dia yang mengingatkan, dia juga akan mendapat ganjaran yang sama. Sebab Nabi bersabda, "Ad-dalu ala khairin kafa'ilih." Orang yang menganjurkan suatu kebaikan, maka dia mendapat ganjaran sama dengan orang yang melakukan anjurannya itu. Allahu Akbar. Cantiknya Islam. Itu sebabnya mengapa kerja dakwah amar ma'ruf nahi mungkar ini adalah suatu kerja yang menggembirakan sebenarnya. Asalkan kita tidak riak dalam menyampaikan kebenaran. Yang ke-8, Abdul Jalil Osman. Assalamualaikum Ustaz. Soalan, adakah Nabi Yaqub alaihissalam juga anak Nabi Ibrahim alaihissalam? Yaqub bukan anak Nabi Ibrahim, tapi cucu. Pagi tadi ketika Ustaz menyelesaikan wasiat, buku wasiatku untuk zuriatku, disebut oleh Allah Subhanahu wa taala masalah wasiat ini telah dilakukan oleh Nabi Ibrahim dan Nabi Yaqub. Masing-masing berwasiat kepada zuriatnya supaya tetap di dalam Islam. Islam maknanya berserah diri kepada Allah, ya. Bukan Islam secara khusus yang dibawa oleh Nabi Muhammad. Islam adalah semua agama yang dibawa oleh para rasul yang mentauhidkan Allah. Jadi kembali kepada pertanyaan, Nabi Ibrahim punya 2 orang anak. Nabi Nuh pun 2 orang anak juga, yaitu Nabi Nuh ada 4 orang anak. Nabi Nuh ada 4 orang anak. Yafis, Ham, Sam dan Kan'an. Yang Kan'an ini durhaka. Okey. Nabi Ibrahim dari istrinya yang kedua dapat Ismail, maknya Hajar, yang dibawa ke Mekah. Setelah umur 13 tahun, Allah perintah supaya Ibrahim sembelih anaknya Ismail. Akhirnya Allah robah menjadi kibash. Ismail selamat. Pada tahun yang sama datang malaikat memberi berita gembira kepada Ibrahim bahawa isteri pertamanya akan dapat anak yang bernama Ishak. Dari Ismail yang tinggal di Mekah, Ismail kawin dengan Bani Jurhum, dapat bangsa Arab. Arab itu dari keturunan Ismail. Anak keduanya dari Ibrahim bernama Ishak, tinggal di Palestin. Ishak punya anak. Antara nama anaknya Ishak ini adalah Yaqub. Yaqub inilah nama lainnya Israel. Sebab dalam bahasa Arab, Israel itu yang berasal dari bahasa Ibrani, Hebrew. Israel membawa makna Habibullah, kekasih Allah. Ibrahim punya anak Ismail dan Ishak. Ishak ini punya anak namanya Yaqub. Jadi kedudukan Yaqub bagi Ibrahim adalah cucu, bukan anak. Begitu penjelasannya.
Adakah Nabi Yaqub alaihi salam juga anak Nabi Ibrahim? Nah, Ustaz dah jelaskan. Bukan anak tapi cucu. Hafsah Ismail. Assalamualaikum Ustaz, mohon pencerahan. Saya salat. Saya selesaikan dulu salat sunat qabliyah, salat fardu, salat sunat ba'diyah. Kemudian baru saya baca doa, tasbih, zikir dan lain-lain. Bolehkah Ustaz? Okey. Tentang rawatib tadi, Puan Habsah Ismail buat sebagai contoh yang ada qabliyah ba'diyah zuhur. Dah masuk waktu, dah kedengaran azan, lalu Puan Habsah salat qabliyah before zuhur. Boleh 2 rakaat, boleh 4 rakaat. Boleh 2 salam, boleh 1 salam. Semuanya boleh. Setelah salam, beliau buat salat zuhur 4 rakaat macam biasa. Setelah salam dari zuhur, langsung berdiri untuk buat ba'diyah. Amalan itu tidak disenangi oleh Nabi. Nabi mau selesai salat fardu, baca dulu istighfar 3 kali. Baca Allahumma antas salam wa minkas salam. Baca ayatul kursi. Baca 3 qul. Baca subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Boleh 33 kali, boleh 10 kali, boleh 11 kali. Lihat keadaan. Kata Nabi, jangan sekali-kali selesai salat fardu kamu langsung bergerak. Jangan, duduk dulu. Sehingga kata para ulama, walau dengan hanya membaca istighfar dan Allahumma antas salam wa minkas salam, itu pun dah cukup. Kalau kita terlalu rushing, oleh sebab itu, habis salam, jangan langsung pergi. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah menegur seorang sahabat. Habis salat subuh, langsung berangkat. Kata Nabi menegur, tak maukah kamu duduk sejenak untuk berwirid? Lalu sahabat menjawab, ya Rasulullah, bukan tak mau, cuma saya bimbang anak-anak saya. Bimbang macam mana? Sebelah rumah saya, rumah Yahudi. Orang Yahudi punya pokok besar, buah-buahan, yang bila waktu malam, sebahagian buah-buahnya jatuh pada waktu malam, masuk dalam pagar rumah saya. Saya bimbang ya Rasulullah, kalau anak-anak saya terbangun, mereka nampak buah-buahan milik Yahudi, milik tetangga itu, lalu mereka makan. Itu sebabnya saya bimbang, saya perlu balik untuk menghalang kejadian itu berlaku. Oh, kalau begitu silakan, kata Nabi. Maknanya, jika ada sebab-sebab tertentu yang mustahak, no problem. Tapi kalau saja-saja selesai salat langsung bangkit, teguran Nabi itu mengandung pengajaran, bagus kita duduk sejenak. Apalagi subuh. Apa kata Nabi? Selesai salat subuh, lalu kamu berwirid, baca Quran, lalu kamu tutup pula dengan salat sunat 2 rakaat. Apakah salat sunat isyraq atau duha? Kamu mendapat ganjaran seolah-olah telah melakukan haji dan umrah secara sempurna. Itu ada kaitannya dengan berwirid setelah salat fardu. Dan terakhir, ini soalan yang terakhir, yang ke-10, Ustaz, nazar adalah memaksa diri kita untuk melakukan sesuatu
yang tidak diwajibkan. Jadi yang tak perlu dilakukan dan perlu dibikin. Macam mana? Adakah perlu dibayar denda yang kita tak tunaikan? Ini pertanyaan serupa dengan pertanyaan yang keenam tadi. Dari orang yang sama, Safar Utai Safar, minta maaf, mungkin tim yang mengumpul pertanyaan ini terlepas pandang. Ustaz dah jawab tadi. Ustaz kira cukup sampai di sini dulu. Apalagi hari ini Jumaat. Kita jumpa lagi esok insya-Allah. Esok insya-Allah dengan tafsir Juz Amma. Tafsir Juz Amma. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.